ngasi thokiba tongan tongan ba thawdo wathok amasum phongkiba se phongsingdigi maru oibe I pausing khongatcharaga Manipur top channel gi maikedi myamna thamjagi ahanbada lebak sigoiba COVID-19 update myamna thamjagi haukiba pung kun ga mari isda leba asda mioi supnatagi lising kunthra ga taret ka chonga ga hompu ga taru COVID-19 positive oibagi sang si khangta taraktuna amasum hairiba pungpham haibi haukiba pung kun ga mari isda supnatagi mioi samapan ga taret COVID-19 na laikite suhairi haibadi COVID-19 na laikidaba misu khangta tarai amasum makhasa thajarak poina topa maruiba pau khara myam da pijagi myam da fukta minasi Jiribam T State megawatt samagi solar power plant linkhatlani haibasi myam angak papoknare saliba thasigi kungum doida phamkiba Manipur cabinet mi phamna Jiribam gi modbong Department of Textile Commerce and Industries Government of Manipur gi makhada laidiba lam asida taraga manga Finance Commission gi makhada Manipur Renewable Energy Development Agency Manireda gi makhada megawatt samagi solar power plant ama linkhatlagani haidiba asida khul siki myam angak poknare ngarang Jiribam gi modbung khul gi chairman Zangsat Haukip ka akhanana unaba mada makna phongdokibada Manipur lengakna Jiribam district asigi sakhot khongthang gi damak paikat pathaba asidi taran oi adubu hairiba T state ki lamasi kumja inglisuma samapan marfuga mathoida khunja singa MPCC ga yanasi ama inaraba matungda MPCC da sa pambi thanaba pikhibani haujukti Manipur plantation haibadi MPCC mutkibadagi khunjasingna lam asi konchinduna thamdi suhairi khunjasingna lam asi kaidanungda Manipur government ka yanaduna pithokpa leite MPCC mutkibadagi makhoida tharamba chapami singi mana khunjasingna hektuna sari asigumba khunjasingna koliba lam asida solar power plant asi semgalagani hairibasi tasingna angakpa phawi hairi lam asigi park chawba acre satruk haina paliba sisu supnatagi acre samriga kun khaktani haiba wafamsing asisu phongdokhi ningsingba yai madudi haujuk laidiba Jiribam T state ki lam asigi matangda court case amasu chathaduna laidibani haina su phongdorakhi atopa pawamana mu kanglagi thabak thoramda yofam thokti phongdorakpa lebak thibani kangla sagi khaya tangak liba chai ani asi miyamgi apambagi matungina laingakna lakthokpada ira thoram thawni gi matang lakpada laingakna Uttara Sanglen sana konung amadi laining thau sanamai temple board ta sinnaраktuna laibaki thawgaini khanna yaurubagi damak lamdamasigi masana masabu laidik haijabani khanjaba laisudi yaudaba scholar kharana loisang singasibu kanglagi thabak thoramda yaufam thukte mari lainadi haina yamna laibak masa tadaba mongda masai goiba warol phongdorakpa asi laibak thibani haina International Sanamahizam Students Association ISSA gi President Boni Khaidemna thadorakpa sirol amana so hairi Sarol sina makha taribidi laining thau sanamai temple board ti malemda masagi laining chasaribisingi asengba tanajaphamni wakatphamni laining list tampham sangni aduga amaromdana laibaki matamgi tangai fadaba ira thawni lakpa amadi sahi gi pangthok liba laibaki oiba thoram sing satnabi thaksi khaksi ngak tuna ngasi phawba lakliba Uttara Sanglen sana kunungni hanis phongdorakhi atopa pawamana class 11 tamliba satra sing class 12 ta promotion piduna class 12 tamhananaba khangankhre Secretary Education is Department Government of Manipur na mamangna thokiba order gi matungina Council of Higher Secondary Education gi Secretary C.S. Biren Singhana ngarang thokpa order amana haidi Higher Secondary School amasum College 10+2 laidiba singna satra class 11 tamliba sing class 12 ta khudakta promotion pinanaba khangalakli aduga Higher Secondary School amasum 10+2 laidiba college singna council na website ta thagatuna thamliba mark tabulation form sing aduda class 11 gi satra singi mark mention amasum copy lakthoktuna satra adugi attendance su mention council submit taraknaba khangalakre han supali state ki wang rathokpa pawng tang memna thamjage cross border romance Indian nupa Bangladesh nupi fare online gi kuthangda khangnaduna luhongna nabagidama India gi nupa amana ain kaina ngangphai lanthokduna Bangladesh nupi ama
लोना सेलकपदगी इंडिया की बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स BSF ना ngamkai lana nungsinabani haiba nupa nupi animak phagatkre makhoi anina aina yadaba mongda Bangladesh lomdagi lona India ra sangsilakibadu West Bengal gi Nadia district gi BSF personnel singna thengna duna phagatkibane makhoi buhang pong satakibada Indian nupa aduga Bangladesh ki nupi aduga matam kya gi mamangdagi online ki kuthana unaduna luhona na bagidam India gi nupa aduna ngamkai lana satuna nupi adubo Bangladesh dagi puduna lakhibane haina phongdokki hairi BSF na fagalaba nupa adu West Bengal gi Nadia district manung sana laiba Balapur dagi Zaikanto Chandra Rai se kungamari kauba amani aduga nupi aduna Bangladesh ki Nirain area dagi Pariniti asing mamaming nate kaubi masagi say taragani palom surabi amani haina saktak sakhi haina phongdokki Ato papaw mana Dr. Reddy's left na anti-COVID drug to DZ launch tokre Dr. Reddy's Laboratory na Defense Research and Development Organization DRDO gi laboratory ama oriba Institute of Nuclear Medicine and Allied Science ka kusam duna develop tawba anti-COVID drug to deoxy D-glucose to DZ ngasi commercial oina launch tokre Dr. Reddy's Laboratory na thadorok press statement amada hai laboratory asina government amasum lanai miyoi singna salaiba asauba hospital singna ahan mi yoina anti covid drugs singa si supply tawo hauragani lebak mafam sing sin thungna laidiba asauba hospital singna drug makal asi yohalagani covid 19 gi tongan mutation mayokna raba miyoi singna drug asi sagadabani so haki 2DZ hai ribi anti COVID drug makal asi sada 99.5 yauna masagi mathau pangthok pangami hairiba drug makal asi 2DZTM haiba brand gi makhara maming thonduna yon ba hokre amasum drug asi gi packets amamamda maximum retail price MRP asi lupa samapan ga maudra da lebli government gi oiba institution sing dadi hairiba mamal asi dagi khara hanthagani hainasu laboratory asi gi statement aduda phongdorakhi Ahanbagi sayol kharagi oinadi laiba asigi metro city sing amasum tier 1 gi manungsan ba sahar sing da lairiba hospital sing da company asina drugs sing asi phangangani makha tarak pada laiba asiga atai darka lairiba mafam sing su tapna supply tawguni haina press statement aduna phongdokhi tangai phadaba anti covid 19 therapeutic application gi damak drug makal asi emergency gi matamna sijinaba yaragani hainasu sayesi gi me amada authority na ayaba pikhrabane losilak poina ngasi phone ki besi phone singni maru ebe headlines khram myamna thamjaramge kangla gi sagaliba nongpok thong yengsin khre miyoibigi punsi kanba haibisi lenga asigi khoaidigi maru ebe pandam oiri CM Biren pungkun gamari da miyoi samri gi kunthra gani thoi positive oiki aduga tarukna laikhidre suhairi aduga North East state sing manungda Manipur na petrol diesel gi mamal khwaidigi wangba state oiri hanis phongdorakhi amasum national highway ani da sel khaiba leptriba makai framework agreement lotion ba yaroi AITUC drug sizinabadagi ngakthoknaba school syllabus ta chapter hapna na bataksinkhre Tokyo Olympics ta gold medal lorakpada lupa crore 1.2 silver dana crore ama bronze dana lakh humdraga manga pigani laukthokre Manipur gi oina aduga natai sadaba photo thagat pa ama PR bond thadokre India gi medical college sawaga nifu gi manungda RIMS hospital na kunthra ga nipan super rank ta leiba ngamli hainasu ngasi phone ki si phone amada marueba headlines ama oina phone ki aduga mem hauji ko inadi matang ase lusinjarage aduga pathoksa gi business foi ki plan ki pe kya yars mem nga pigani anabu I pauksing leiba mem da update pijaraki hainasu channel asigi meke degi su thamjari duga hauji ko inadi kainarsi and thank you